Qallunaap eqqumiitsuliortup Bodil K. Lundip nunatsinnut attuumassuteqartunik suliaqaleqqaarneraniit ukiunik 30-nngortorsiorneranut atasumik isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut isiginnaartitsipput ateqartumik Suluppalaaq. Isiginnaagassiamik pilersitsisuuvoq Norgemiu Indra Lorentzen. Indra Lorentzen, kingorna immikkut aallakaatitassiariumaaratsigu isiginnaartitsissut Suluppalaaq qanoq pinngorsimanersoq suliarinnittuanut paasinialaariarlugu isiginnaartitsisartut peqataasut suliaat pillugit paasiniaavigissavagut akornisiullu takusassiilaartarluta. Det er en toårig lang proces som begynte her faktisk i Katuaq, efter forestillingen Arsanrit. Indra Lorentzen nammineq ballettertartutut pensioneerersimasoq oqaluttuarpoq isiginnaagassiaq ukiut arlallit ingerlaneranni pinngoriartuaarsimasoq. Tassa Katuap atoqqaartinneqarneranut atasumik isiginnaagassiaq Arsarnerit takutinneqareermat silamiut ittuat Bodil K. Lund Indralu namminneq naapeqatigiissimapput. Kingornalu aamma Bodil uangalu naapeqqippugut, Indra oqaluttuarpoq. Angerlarsimaffianilu iggavia allaannginnami qalipagarsuaq. Inngilit, assilissat Biibilimeersut, naasut, eqqumiitsuliaaneersullu ilusit assigiinngitsut. Taava aperiganni atuakkat suut nuannarinerai, atuagatoqannguaq tunniuppaa oqarlunilu tassaasoq nammineq Biibilimi aapparigaa. Sunaaffa Østrigimiup taalliortup Rilkep atuakkiaa. Isummerpungalu kalaallisuunngortissallugu piukkunnartoq. Tassami taanna siusinnerusukkut kalaallisuunngortinneqanngisaannarsimammat. Isiginnaagassiap imassaa sulissutigilerpara. Rilkellu allaaserisarpai asanninneq, inuuneq toqulu. Uangalu aallarniutigalugu tunuliaqutissat isiginnaartitsisartullu atisassaat titartalerpakka. Oqaasertassaali qanoq iliussallugit nalornisigaara. Ilisimavarali kalaallit kulturitoqaanni anersaarsiorneq annertuumik atorneqartoq. Taamaattumik oqaasertassai anersaanut pingasunut inississimavakka. Inuk nunamiittoq apersorlunilu maaniuna susunga. Inngili qilaap nunallu ikeraniittoq. Isumaqarama toqusut akornatsinniissinnaasartut. Taavalu ulloriaq silatooq arnamik inuttalerneqarsimasoq. Isiginnaagassiamillu taamaattumik suna anguniarneqarnersoq apeqqutigigakku Indra Lorentzen ima akivoq. Jeg tror, dypest sett så handler det om vår kamp for at klare vores liv. Det er jo ikke så nemt bestandig. Det er ikke så nemt bestandig. Altså, de spørsmål, vi har til livet, til kærligheden, det, som gør ondt, smerten. Isumaqarpunga inuunermi sorsunnerput ersersinniaraa, tamannalumi ajornaatsuinnaanngilaq. Apeqqutit apeqqutigisartakkagut inuunermut, asanninnermut, annernartumut, anniaatinut, minnerunngitsumillu toqumut. Misigisarpara toqup saniani inuulluta. Inuuneq tassaasinnaavoq toqup aallartinnera. Toqulu tassaalluni issuseq nutaaq. Taamaattumillu isumaqarpunga suli annermik nigaleqartoq. Neriuutigaara misigineqassasoq suli annermik ataqatigiinneqartoq. Qanorluunniit misigisatit ajortigigaluarpata suli ataqatigiissusermut annertunermut ilaavutit. Imaassinnaavoq eqqarsaataannaasoq, isumaqarpungalu oqaasertat ullutsinni uatsinnut oqariartuutillit. Aammalu Aajup Christian Olsenip isiginnaagassiap oqaasertai nutsigarai. Paasisinnaasakkalu malillugit Aaju pinnersumik unammillernartumik nutserisimasoq tamannalu nuannaarutigaara. Jeg lærer efterhånden. Så har han lavet en meget smuk oversættelse. En udfordrende oversættelse. Det er jeg glad for. Makku anniaatitoqarsut. Uatsinnut kinguaassaqartitsinerulluartussaannginneramik. Piffissanngunnginnerluni uagut asaqatigiit asannitsimiit qilerussaarniarnissatsinnut. Sajuutigalutalu manna imaattoq naammagalugu atorlugu. Qarsutut noqartip sukanneranik akuersaartutut igeriunneqarnerminilu namminermini suli sakkortunerulluni takutittutut. Anda Christiansen, uuma isiginnaartissusiap suna allaassutigaa allanut suliarisartakkassinnut naleqqiulluni? Taanna isiginnaagassiorparujorujussuit amerlasoorparujussuit aqqusaartarnikuuakka isiginnaartitsisorsarnerma nalaani. Una svikitsunnguugaluarluni, tassami ataatsimuummoornera sakkortoorujorujussuuvoq. Tassami oqaasertaannaatigullu aalaasigatsigullu arriitsunnguugaluarluni sakkortoorujussuuvoq inuup tunniusseriarnera tassa. Uannut tunniusseriarnera. Allaassutiginerunnguatsiarpaa oqaatsit atorneqarneri taavalu soorlu sumiussusermi imaluunniit kalaaliussusermi imaluunniit tassami. Ila inuiaassusermi immikkoortutut tunngannginnami kisianni inuunermut toqu imaluunniit toqusuunermut ila nunarsuarmiuunitsinni tunngasumik samminnittuugami taanna immaqa allaassutigivaa imaatigut. Kisianni oqaatigisinnaavara soorlu oqaatsit aamma kalaallisut atukkagut taakku aamma allaassutigaat soorlu sungiusimarpianngisagut immaqa atussallugit isiginnaartitsissummi atoratsigit. Tupannartorujussuaq annilaarnaq. Naa, immaqa saperpagut, ila soorlu nalunarpoq immaqa taamatut soorlu eqqarsarnarpoq. Kisianni aamma sungiusalerlugit atuaqattaalerlugillu atsiartuaalerlugit assut pikkunarput. Tassami itisuujupput ila imartuujullutik taavalu taakkuinnannguugaluarlutik. Assut inuttut pissarsinarput ila. Neriuppunga aamma isiginnaartuni aamma taamaassasoq. Erland Olsen, uuma isiginnaartissusiap allanut suliarisartakkassinnut naleqqiulluni suna allaassutigaa? Ii, upperisumut tunngasuugami. Taavalu aamma nalinginnaasumik oqaluutigaluni arriitsuarannguamik pissuseqarnissaq, aalariaaseqarnissaq. Taanna assut allaassutaavoq. Soorlu imaaliutigaluni ajornartartut assigiinnangajappaa taanna. Nipituumik nimaaruma kia inngilik silarsuaannik tusaajunnaarsivaanga. Qanoq iliussaanga arlaata tassanngaannaq uummaminut pakkutissappanga. Inuunera ersittoq naapinnarlugu suujunnaassaanga. Atta kusanartoq tassaaginnarpoq amiilaarnartup aallarnisaataa. Akuerisinnaasatuarput. Aammali eqqissisimalluinnarluni kimittungaarluni uatsinnik suujunnaarsitsinngimmata nersugassarput. Ullorissanaa asannittup asasami kinaanik asannikkusussusia ilissinninngaanneerpa? Kinaata minguissusianik paasisaqarnini ullorissanik minguitsunik pissarsiarinnginnerpa? Timersortarnissaq taanna ingammik. Qasujaallisarnissaq. Aamma taanna naalassimavara. Tassa una naatsunnguugaluarluni. Imaattoq. Assoroornarnermut taavalu aamma taallai sakkortunermut. Ulluinnarni uagut oqaatsit atunngisagut immaqa kalaallit oqaasitoqai tammartinneqalersut taama qaqinneqarlugillu ima saqqummiunneqartut ikkami. Assut nuannequtaavoq taanna. Taava aamma eqqaamaniarnissaa taava taakku taallat takinermut. Assut pikkunarpoq uangaalluni. Qanoq isiginnaartitsisartutut piumaffigineqarpit soorlu uani takutitsinermi? Ilitsersuisutta piumaffigaatigut, aamma uanga sualummik piumaffigivaanga soorlu inersimasuuneq imaluunniit inerissimaneq inuttut, ila anersaakkut inerissimaneq. Taanna takutinniassagiga taavalu arnaassusermut tunngasut. Soorlu arnap, soorlu timikkuinnaanngitsoq kisianni soorlu inuunermi arnaassusermut tunngassuteqartumik assut soorlu eqqarsaatigalugu taanna takuteqquaa, ila. Tassa imaappoq itinerusorujussuuvoq imatut soorlu imaattuaraannaanngitsut qanoq oqassuunngilaq kisianni soorlu. Ataavartumik, ila, ataavartumik inuunerup ingerlaavarnerani tunngassuteqartumik arnaassuseq, ila, soorlu nuna inuuffipput, ila, arnatut aamma isigineqartarpoq, ila. Soorlu nuna meerai, soorlu taamaattuuvugut, soorlu taamatut pivaatigut. Oqareernertut ima amerlasoorujorujussuit ooqattaartarnikuuakka. Kisianni uani piumaffigineqarnera imaappoq, uani, qanoruna, allunaasarsuarmi nivingallarama qasujasuujugama tassami ukua ujallukka tasiaisuujugami tassani assoruunnartorujorujussuuvoq sivisulaartumik, sivisungaatsiartumik ima sungiunniarsarisimavara sumiinnissaralu oqinnerpaamik anguniarsimallugu. Kia meeqqamik, meeqqatut tarnilimmik takusaqartissavaatigut? Kia taanna ullorissami pakkutissavaa? Assaanilu titarnerit ungasissutsip kikinerisa uuttuutai titarlugit. Kia meeqqap toqua iffiukkatut qasertutut parnguttoq pinnguissavaa? Imaluunniit qanermi ammalortumiilersissavaa iipilip mamartup sinnikuatut ilisillugu? Inuartut tamakkua eqqarsaatiginissaat artorsaatigineqaarput. Kisiannili una toqu inuuneq sioqqullugu takusinnaanagu ilumiuisimasoq. Taamatut sutigut tamatigut narrutsannertaqanngitsumik pigiuagaq oqaluttuarineqarsinnaanngilaq. Nunarsuarmiikkunnaarluni eqqumiikkaluarpoq. Iliuutsit sungiutilikka sungiusarunnaarlugit. Allallu siunissamik siulittuisut inuit akornanni unnersiutigiunnaarlugit. Pisarneq malillugu naassaanngitsumik attaveerulluni. Allaat nammineq aatsaat pinngussatut aseqqukutut ateriunnaarlugu. Eqqumeeqaaq Siornatigut attaveqarsimagaluartut silaannarmi sumiiffeerullutik tamani tamaani teqqalaartut takullugit. Toqusuuneq piuminaaqaaq. Aamma sorpassuit angussagaanni naassaanngitsumillu tipisiuilaarsinnaalluni tusagassarpassuaqarpoq. Kisianni inuusut kukkussutigisarpaat ingasattumik immikkoortitsisarnertik. Oqartoqartarpoq inngilit tamatigut nalusaraat toqusut imaluunniit inuusut akornanni angalaarnerlutik. Sarfarnerup unissanani kaavittuliortuartut. Ukiullit tamaasa pissutsini marluusuni sarfarsiataartippai. Marlunnilu qapunnermini marluutillugit tusarsaajunnaartillugit. Pissarsiffigaajuk? Suu, isiginnaagassiat tamarmik tamarmik ima aqqusaartarsimasakka, nutaanik pissarsiaqarfigiuaannarsimavakka uumallu, imaattunga, tassami oqaasertaatigut tunniussiniarnera itisuunik peqarnera oqaasertamiuk taanna assut nukittuallannartorujorujorujussuuvoq uannut atorsinnaanngorlugu ukua oqaatsit. Tassami pissarsingaatsiarpunga nammineq aamma ajasoornaqaaq taamatut, sivisuumik taamatut sulinikuunani aamma assut pikkunarpoq soorlu tigoqqiallallugu qamuuna soorlu assut nuannerpoq, nuannersorujussuuvoq. Ila, ila. Assorsuaq. Taakkua oqaatsit atorunnaalikkat inuiaqatigiinni taakkua assut pissarsiffigaakka. Aamma taassuma Raanna Maria Rilk allattariaasaa eqqarsariartaasaa aamma sakkortunermik pikkunaq. Ata inuunerupporpi? Ilissi qaqugu kiigaluttuarpisi? Tamattami assigiinngilagut. Timmissat nuuttartut siuneqassusiat piginngilarput. Kingusinaarluta, kingulerullutalu immitsinnut pinngitsaalisarpugut. Qanorit tunaartaralugit tasinnguit soqutigisaqanngitsut eqqorlugit. Ataasiinnavik aalajangiukkaangatsigu alla ernerluni malunnartumik tamaviaalertaraaq. Akeqqiussineq uatsinnut piuminarnerpaavoq. Uumasup kiffaanngissusillit suujunnaarfik tunuppaa. Siunerminiitilerpaa. Guuti. Suna tamarmi ataasiaannarlugu atugassaavoq. Ataasiarutta tassa aamma uagut ataasiaannarluta kingulleqqinngisaannarlugu. Nunalumi nunamiuusimaneq ataasiarluni atoraanni kingumut uterteqqinneqarsinnaanngilaq. Nunarsuaq. Tassatuaava iliuuseriniakkat? Ersinnak uatsinni makinnissaq. Taannaanerpa ersinngitsuujuaannarnissannik sinnattorisimasat? Inuuneq allanngornerup tungaanut ingerlaarpoq. Qallikkut pissuseq tamatigut kimeerukkiartoriarluni naleeruttarpoq.